қасындағы отырған мінекей Болат, Мұрат, мына мен консерваторияда бірге оқып жүрген кез уақытымыз осындай жас кезіміз кеске түсіп тұрған сияқты. Мен енді өзім Бекен Жылысбаевтан өнеге алдым осында отырған Мұрат та, Болат та, ал бізден сәл жоғарырақ оқыған біздің Қанат ағамыз. Сондықтан да біз бір мұғалімнен, ұстаздан өнеге алдық, білім, ілім алдық, соны өзі қандай тамаша. Бәрекелді ағайындар, тойларыңыз құтты болсын. Бүгін той ғой, бүгін той, бүгін жақсылық. Мен Қанат ағадан сұраймын, қазіргі кезде қаншама сіздің мына шәкірттеріңіз тәрбиелеген, сол 40 жыл бойы бері қарай еңбегіңіздің арқасында десем, ой-ой-ой, жан-жақта жүр ғой Қазақстанда, шетелде де бар дейді. Қанша десем енді сол 500-ге барып қалатын ба, сондай шығар дейді. Ал қазіргі кезде бар ма жаңағы шәкірттеріңіз десем, а қазіргі кезде де бар дейді. Ол кімдер десем, Арай хоры дейді. Сіздер де шәкірт екенсіздер. Бәрекелді. Мінекей сондай шәкірттің бірі Қанат ағамыздың қазіргі кезде консерватория үлкен өнер академиясында сабақ беріп жүрген ұстаз, бөлім меңгерушісі Амангелді Күзембай. Қарсы алайық қанеке. Тамаша бір әніменен. Қанат ағаның бір тамаша жақсы көретін әні, екі жирен әні, екі жирені бар халық әні. Соның екінші түрін орындап берейін. Жалғандай ғашығымсың, о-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 
Бәрекелді, рахмет, мінекі осынаусының өнерлі, жастарға өнер көрсете алатын азаматтарымыз молшылық, баршылық, ендеше қазір Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының дәстүрлі кафедрасының аға ұстазы Қанат ағамыздың шәкірті Тілеулес Құрманғали. Мен бір өкілі көмшат деген бір ән айтып берейін. Күн ай, шіркін сенің көркің ай.
Адам баласы қай мамандықты қаласа, сол мамандықта достары көп болады екен. Егер ол механизатор болса, механизаторының азаматтары дос болып келеді екен, айналасы солар қоршайды екен. Спортсмен болса, қасында спортсмендер жүреді екен. Ал біздің қанат ағамыз өнердің жолында жүргеннен кейін, өнер азамат болғаннан кейін, мінекей осы өнерлі досы, жолдасы арнайы тойына қуанышына деп келіп отыр. Еркінбек Байсита. Ендеше бүгінгі концерттік бағдарламада керемет дуэттің орындауында туған жер әні Қанат Құлымжанов, Күнсұлу Ермаханова.
Браво!